Að draga markið á línuna. Búin að þeim. Ha? Jæja, það er ágætt. Ég búið að teka vítjan, bara láta það vita. Það vilja segir eitthvað. Það Hvað var þetta? Það var sól. Ég var búin að viðra að ég myndi jafnvel taka fríi vinnina eftir hátíð út af góðu veðri. Já. Já, sæl. Já. Já, ok. En leikurinn að byrja og við erum búin að kveikja á hana. Við erum bara að bílastæðinni á góð. Já. Ok, bæk. Nú setjum við Simon Sæle, þú voru að gefa hérna tektu mynd. Þetta, gerðu svo gummi, gerðu sér líst í leik, gerðu skora, stóðst, staðarinn. Hvað mínútt? Já, við setjum fyrst okkur vindjó og staðarinn hún Íslandsmótið í Smörsmóti, FH Haukar og veðurlýsing. Já. Veður, aðstæður. gerir norðan, fimm, skýjað, tíðstæðir. Það allt í sögugan. Hvað þú frændi? Vídeómaður. Hann fór út í bíl, hann var svo kalt. Já, ok. Þetta rosa, þeir eru formið, Já. Sunnan 10. Nei. Norðan 10. Norðan 10. Ja, norðan 7 þar. Thank you.
hér sko. Já, viltu ekki fá hins myndilega? Jó, jó, bara þú ert ekki gera það skilur. Jó, bara þetta aðeins að svona aftur mig og það er að vera á svona. Það best að vera einu minn. Já, ekki vera að hlýna marki. Það er svo við að hlýna svona. Það sé að sóknin að koma. Aukaspitur og annað geta orðið trikki, sko. Thank you.
Við erum bara að fyrir að beint í það. Ég get aldrei á okkur. Yeah.
ótrúlega lúmsku vindurinn. Að setja á listan hjá okkur. Bara rangur, sérst sekundar sem að sagði við náttúr sko 42 eða ekki 3 Come on!
Yes.
Hjúkins. Æ, mér veist bara ránhæði bara eitt eitt eða inn í hálfleik ef að hefur hlutum. Já. En... Svona er fólk. Þetta er boltinn. Já. Hann hefur með strákur, Arnbjörns. Já, bara með takkana á honum hérna á ristinu. Það er gott. Það er sárt. Þetta ekki freyra að senda mér andri sem þetta gæti að hann búið að lægja undir þeim. Inn í boxi!
hvíta. Sett á hann. Vel gert. Full pressa. Þetta er þetta statur svona. Já, já. Gaman. Sten. Já. Það var að stoppa annan kökka þarna sem þarna á hann að láta örfættar mann taka hornið og svo kemur meðvindurinn og skrúfast inn með þetta hann að láta örfættar mann taka hornið þarna þetta vindurinn og vindurinn getur feikt hann sko eins og aðan hjá já og svo hægri fótamann hérna minn sko Spurningum að þú farið niður og stingur sig að þetta. Þessi svona leikreinir þetta á hotið. Þetta dæma, mann. Sérfræði getur í sófasettin. Tommi. Stráka talaði saman. Hvað ertu að gera, Tommi? Þetta bara samskiptileysi. Ég þessi, þetta tala ekki saman. Hvert ykkur ábyrgð á hotið. Hann spila alltaf upp á vinstri. Upp í hotni, Danís! Losaðu boltan. Þú ert að fara inn á miðju. Pressa! Áhann, sjálf. Það rángstæða, dómari. Sendu Frey skilaboð, hann var að senda mig hvernig staðan væri, hann fikk mig inn á Facebook.
Samt honum SMS, hann vænti okkurlega vænti það. Þannig að fylgjast með bara hann lýsing, jafnvel bara kopið fyrst. Þetta sendur hann þessi myndina, þannig að það eru ekki pikið allt. Það er flinkur þessi strákur sem að það á móti snarar sko hann en er svona að má ekki dæmi þér útlindinu sem að segja og hann eftir hennum yngri lokum Don't judge the book by its cover Nei Snú honum bara inn í hún Er nóg vatn á öllu brúsum hún? Það er bara einhver reka, einhver reka tann í þetta sko, það var þetta bara að fara inn sko. Svo erfitt að eiga þetta. En ef fákvæðir eru með einhver sterkt líð, sem er inn á vellinum, eru bara tveir strákar fættir 2004. Já, tveir 2004 inn á vellinum, já. Allt annað 2005 og ég jafnbil einhver 2006. Og yfir, langt. Taktiska breytingum til það. Hvað er það? Fór fyrst inn. Fór fyrst inn? Já. Númi myndi aldrei handleika knáttina fyrir það. Nei. Hann bara ekki þannig gerður. Hann tekur það til leika fyrir það. Hann hafði aldrei frumkvæðið svona. Þeir núna hætta flötu.
aftar vinur. Má hann bara fara eins langt fram á vill að það. Það óræðið ekkert. Skrítin birta Guðmundur, maður sér ekkert hérna raun í hvar maður er nákvæmlega á. Er ekki þetta stilla birta? Jó, einhver neginn sko, maður svona... Kallt. Valgeir, þú tekur ekki kamerun og þinn ekki inn á. Þannig að maður eitthvað svona. Þú verður þetta horra leikinn, maður ekki kamerun, zooma bara hérna. Þetta næstu liði. Ég vildi ekkert mikið að zooma skilur en aðeins. Á, það var svona hálf sjóðum, bara að fylgja. Það eru ekki drosalega að hreyfa, það eru miklu að það. Aftar? Við erum flott frá. Já. Það eru rauninni rétt. Herðu! Aftar. Takki boltana af honum. Lappaðu bara Snorri, lappaðu bara.
Haukar. Let's go!
Þetta er alveg breyki og svo missir pínu á leikum líka.
Sagði þið einhvern veginn með Freyr Sverrisson, þeir skora sem þú voru. Það er dálítið hann. Ska við hérna að